La cordillera de los Andes, ustedes saben, es una cordillera que sigue por el Ecuador de norte a sur y divide el Ecuador en 3 regiones. Costa. A veces así uno le pone pura cebolla, pura esas cosas. ¿Quién quiere la pelota? Yo lo que quiero son los chochos, así que sírvame bien, por favor. Mi Bessie, pero si yo a usted le sirvo con todo. Mira Usted cómo ya me pateo. conoce. Ya le dije que no quiero con todo, yo quiero los chochos. Pero pues no me dice con todo, pues yo... Mira la vista. Es hermosa, definitivamente. Mira, la vista es muy espectacular. Hay que apreciarla. Se ve Nueva York. Mira, nosotros somos más grandes que todo el mundo. Mira mi casa, ya la encontré. ¿Quieres venir a jugar? ¿Qué ¿De dice? jugar? No. ¿Cuántos días más? 13. No quiero decir. No. 10 más 13. ¿Cómo iba la canción? 10 más sí. 13, 23. Claro, pues Alvarez, ya. Eres primo de Nicolás Tedros. Ya esto ya se está convirtiendo en todo un rollo en la familia porque mi mamá prohibió que haya tele durante el matrimonio y todos mis tíos están cabreadísimos y claro, saben que para mi mamá es una ofensa. Bacán ver que, no sé, pues que sí hay gente aquí que de verdad se interesa en pelis más rebuscadas. O sea, hace un rato que decíamos, ¿quién va a ver? No, parece, o sea, yo no me confiaría. Más que los gringos son, o sea, ya se pusieron jodidísimos. Ahorita ve, no lo están haciendo con los talibanes y eso, que van a atacar igual durante el Ramadán, que están tratando esa cosa, o sea, y obvio, o sea, y es lógico y todo lo que quieras, pero al final nosotros sí nos va a afectar de varias maneras que nos damos cuenta todavía. Tal vez va a tocar ver dailies menos seguido de lo que pensábamos. Sí, es cualquier problema tenga, cualquier cosa no te das cuenta hasta después. Acuérdate que igual en el rato igual tuvimos problemas con la película. Yo sé que ninguno fue grave, ninguno nos afectó, pero también era mucho menos película y esto estamos aportándole más cosas, escenas más complicadas. Yo creo que vamos a contar con la cámara, por lo menos el cuerpo, o sea, si no sé, o sea, Súper pesado, en cambio la bailoterapia. Bailas, ¿cachai? Esta es muy bonita idea, por si acaso. Gracias. Tú también. Mentirosa, Eso va. Quiero unos cabildos ahí. No, pero si usted ya sabe que las apuestas también son un vicio. Tiene que pensar en los hijos, piensa en la familia, piensa en todos los que dejamos atrás. Hay que pensar en todo antes que el fútbol. Yo sé que el fútbol también nos atrae, pero hay... ¿Qué están haciendo aquí con esas pelotas y esas botellas? Es un peligro. Vamos rápido antes de que se nos acabe el tiempo de jugar. Hola. Hola, niño. ¿Y tus papás? Ecuatorianos, que esta tarde ¡Sí se puede! ¡Sí nos se vamos puede! al mundial. ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! No, yo estoy jodido con mi jefe. Ahorita, por suerte, me liberé. Ando paseándole a mi perrito tranquilo para respirar un rato, pero estoy jodido en el camello.
Ay, chiquito, gracias por esperarme. Me demoré un poquito, pero bueno, vamos a la casa. ¡Wow! ¡Qué buen guitarrista! ¡Qué linda música! No adivina qué le preparé hoy día para la merienda. Ojalá le guste, chiquito. Y por eso yo le digo que venga rápido. ¿No ve que el Felipe está solo en la casa? Y yo vivo lejos, pues, y encima que va a llover. Muchachos, acá dentro de la cancha mismo, venga. Buenas tardes y gracias a todos. ¿Cómo dibujan un sapito? ¿Puedes enseñar a dibujar un sapito? Yo quiero dibujar un sapito para regalarle a mi papi. ¿Cuántas patas tiene el sapito? ¿Tiene 4 o 5 o 6 o 7 o 8 o 9? A William Vinascoche con el gol Caracol. Está tomando la iniciativa Colombia con Ramírez, arrancando Ramírez, alegando para la parte media. El capitán recupera la pelota, viene Córdoba, busca quieren entregar esta escapada de López, pero hay que proyectarse y eso es lo que quiere Iván Ramiro. Para llamar a Cali 072, marca a Medellín 074, con el 7 siempre de tu lado. ¡Vamos todos con Colombia! Tremenda selección. Aristizábal le va a dejar de ahí, le ganaron la espalda. Buena oportunidad para el seleccionado nuestro. No se abre la cuenta, presiona Colombia. Buena llegada, ¿eh? Pero mire, el abogado que aparece, aunque llegó un poquito tarde, Iván, de todas maneras, Iván fue el que peleó el rebote. Se lo ganó al volante que fuera por él, que fuera por fuera de ellos, y ahí lo metimos en un arco, tocaron rápido con Murillo Víctor y llegamos con... O sea, toca soltarnos bastante. Si queremos hacer presencia ofensiva, hay que ser agresivos en la mitad. Entonces hay que soltar gente de atrás para poderlos presionar a ellos. Arranque Iván López buscando la salida por Córdoba. Córdoba se queda con el balón, levanta la pierna buscando quiere entregar. 19 minutos tendrá centro. Bola que está recuperando Espinosa de Ecuador. Y vamos a freír esto. Bueno, está en filetes porque quisiste que esto fuera porque es fácil para súper mí. difícil de freír. Ay. A ver, No sé. El Tino. Y después tiene las Ceballos, luego me está tapando durito. Oye, y no sé. O sea, Con el Alberto. Con el Alberto. Sí, la mujer del Alberto se enteró. Y está pobrecita. Bueno, pobrecita ella, pero pobre Alberto también con la Fabiola. Si esta vieja es un horror.
con la Fabiola es con la que se metió, pues. Por eso digo. Pero ¿y por qué dices por pobrecito que se metió con la Fabiola? Porque bueno, esa vieja es un horror, pues. Claro que es un horror, Es pues. un espanto. Esa se me asoma de noche y yo me da un Bueno, infarto. por eso imagínate cómo está la mujer del Alberto. Ay, Dios mío, pobrecita también. Sí, ¿no? Sí, pero más pena me da el Alberto. ¿Cómo vas a Me creer? da más pena el Alberto. Puta madre, se jodió la vida. Metiéndose con la Fabiola se jodió la vida. Claro que sí, pero no. ¿Cómo vas a creer? Es un tonto. Es un tonto. Se fregó la vida. Eso sí, no lo niego que es un tonto. Oye, ¿qué bestia cómo está envejecido el Javier? Está gordo, realmente gordo y viejo. A mí la le que veo me viejo. impactó es Silvia. ¿Le viste? Sí, pero bueno. Es que, no, ¿cómo que bueno ya? Bueno, se ha enflaquecido. Es menor que yo. Y se le ve vieja. Menor que vos era. Sí, No, claro que estás sí. equivocada, totalmente estás equivocada. No. Yo sé, esa nació en el 45. Claro que sí. No, si ella era compañera de tu primo, ¿no era compañera de tu primo del No, estás confundido. del Modesto? Estás confundido. Ay, ¿viste cómo se vistió la Patricia? No, pero ese es un horror. Sí, Ella ¿no es sí es un cierto? horror, No. Qué horror. Jacucu. Oye, ¿qué se haría, no? Una cara medio estirada y toda la cosa. Claro, sí tuvo una cirugía terrible, le fue pésimo. Sí, pero esos labios ahí Es que le fue reventado, pésimo, le ¿ves? fue El botox. pésimo. Se hizo operar con este doctor famosísimo Aguirre, que dicen que es lo máximo de lo máximo, pero no, a esa sí. Chuta. Ay, mami, anda súper cambiada. Es más cómodo. Aquí nadie me dice que tengo que ir a comer. Aquí nadie me dice que tengo que ir a jugar. Desde aquí veo todos los pies. Hay todo tipo de pies. Hay unos pies peludos, hay unos pies con unos tacones muy altos. Hola, sópate. Sopi. Oye, uy. Algo sobre rúlete, sópate, no la ya, chupete. ¿Cómo se ensució tanto el terno? Buena. No heredó del papi. No hay quien le pare en el baile. Así como Oye, ¿y si puede correr con sus zapatos? Eso, buena. Qué bestia, te vas a hacer los levantes con esos movimientos que bailes. Me encanta cómo estás bailando, Julián. Ay, Julián, mira cómo se ensució, pero... Hola. Qué bien que bailas. Chuta, pero ha sido todo un bailarín. Me ha ayudado bastante a bailar. O sea, yo todavía sí tengo hi-fi. Sí, yo también, pero no me acuerdo de la clave, me cagando. O sea, no tengo idea. Yo solo chateo a veces por Messenger, no sé, texto. O sea, yo... Por Hotmail. Messenger. Un zumbido Es con eso le despiertas a cualquiera. Si le mandas un zumbido y le vibra todo. Su vida. ¿Qué? No sé, depende. ¿Qué tal está el Play la Park? Sí. Hay que ir. Está cagada. ¿No? Está cagada. Sí, pues. Está cagada para ir a vomitar ahí. Ay, no. A mí estos juegos sí me gustaron full. Sí, pero No te un vayas traguito para... Creo que en la inauguración me tocó el final de Michael. ¿Qué?
un man que se llama Michael. No sé si lo que Se llama Michael. Michael. Y Pucci pierde, ahí está, cerrándose finalmente la saga por intervención de Carballo. Carballo con la pelota buscando a Justiniano, el capitán de campo, al pie de Carballo. Carballo va con la pelota sobre el medio, la posición de Franz Calustro. De películas que no puedes encontrar en ninguna parte en Quito. Pero realmente me molesta este tipo de cosas. Y cuando veo algo que... Bessie está buenísimo. Qué bueno, mi Bessie. Qué bueno que le haya gustado, para que así se repita la próxima. Sí, de ley la próxima. ¿Y cómo ha pasado, Mea? ¿Cómo has estado tan desaparecida? Me lesioné, pues. Ya no diga. Pero ya está bien. Sí, ya está bien. Recuperas. Ya les veo todos sudados y hediondos, bebé. ¿Qué pasa? Porfa, loco. Primero pasta la biela y después cuenta tus bebadas. Ay, estoy feliz como una lombriz. ¿La pierna? Un poco más. Hola, hola. Te ayudo. Ay, muy bien, muy bien. Ayudita, por favor. No mucho. Seltzer, rápido alivio para que sigas tu ritmo. ¿Dolor? Toma aspirina. Ráyate con Chevrolet. Corsa 3 puertas desde $182. Y un 2.2 cabina simple desde $271. Gran Vitara 3 puertas desde $317. Con estas cuotas se rayaron. Con el nuevo menú latino de los microondas, LG, con un solo toque puedo cocinar. Casa de un amigo de un amigo. ¿De un amigo de un amigo? Sí. Pero es cerca de la casa, no te preocupes. Es la clásica fiesta de un amigo. Sí, loco. No sé, capaz si la saco. ¿Cuándo te avisan? No sé.
Por estudiarás, para estar en la playa, un fútbol en la playa, uff. A los tiempos. Pero igual ya ni llegamos al mundial. ¿Dónde estaban cuando perdí? A ti sí no ves fútbol. No, se nota. O sea, lo que es que no nos fue tan mal en las eliminatorias. Casi, si ganábamos ese partido con Uruguay. Ahí está. Estábamos, pero ese Forlán, weón. ¿Será que va bajo? Es que a Uruguay yo creo que no se entra de repechaje. No, yo no creo que le vaya bien. No creo que le vaya bien. Aparte que nos robaron el partido, si era fe, nos robaron un penal. Sí, ni me hago de acuerdo. Qué iras, ¿no? Sí. ¿Y cuál es el plan hoy? ¿Vamos a esa fiesta o qué? Pero a mí no me invitaron. ¿Quién puso te cola? Es la Rafa. Pero antes deberíamos ir a alguna previa, ¿vale? ¿Será que sí es fresco, pero? Sí, yo soy amiga de los papás igual. No vaya a ser como el anterior fin de semana. ¿Qué pasó? ¿No supiste? No, ¿qué pasó? No le cuentes, no le cuentes. Cuéntame. No, ¿cómo? Si todo el mundo se enteró. ¿Qué pasó? ¿O no se enteró? ¿En qué fiesta? Yo estaba en la de la Victoria. De la Vicky. ¿Qué pasó? ¿Te acuerdas que hubo una fiesta de 15 por el Nacional? Ajá. Nada, y o sea, bueno, lo mismo que ahorita, el Juliancito no... no, tú sí estabas invitado. Yo, sí, primera vez que estaba invitado, ajá. Pero les caímos en manada, así como 6 personas. No más, ¿cuántos éramos? Unos 8. Sí. ¿Quiénes estaban? Todos los imbéciles de nuestros amigos. Y el Joaquín, ya sabes cómo es ese man. Como la etiqueta era interno, el man llegó y ya cuando agotamos todos los recursos, le dice al guardia, y había que venir con terno, y se baja el pantalón. Yo vine en terno de baño. ¡No! Y ahí ya no le gustó el chiste al guardia. Y además yo no sé, ese man llegó ya medio chomado, como que yo no entiendo qué. Pero ese man no sí creo que planeó. toma él, ¿o sí? Ese día yo no sé, algo estaba difícil. Oye, pero ¿crees que planeó desde el principio? No, él es una mente Un maestra. payaso. Claro, obviamente todos nos matamos de la risa, pero después... ¿Después? A ver, cuéntame, ¿qué pasó después? Es que después ya no nos dejaban entrar, pues. Y obviamente ya les conoces a estos manes cómo son, belicosos. Comienzan, yo no sé quién lanzó esa piedra. El pollo. Pero entonces nada, comenzaron a lanzar una piedra y como que la piedra ya pegó en la pared, en la puerta, y ya el guardia que estaba dejando entrar, porque era con lista. Eso sí creo, weón. Le creo al borrego. Yo no necesito nada. Eso sí no sabe tu mamá, ¿no? ¡Carajo! ¡Madre! ¡Qué verga! Mierda, no, ya loco, me te dije dio. que juegues más allá, huevón. Cevichocho casero, casera. Cevichocho rico. Cevichocho barato, lleno de vitamina. Lleve su cevichocho. Al país, porque básicamente las montañas. Es que le quieren mucho a él, pues todos los sobrinos, como él no tuvo hijos, los sobrinos son como hijos. Entonces es la adoración con él. Y mami, pues ya sabes, siendo la...
Hey.